O'r gorau, ydyn ni'n barod? Cymer set, newch yn siŵr bod gen chi ddigon o le fan hyn, a dyn ni'n mynd i codi curiad y galon. O'r gorau, ni'n gychwyn. Symud y coesau na. Na fe, da ni jyst yn mynd i cynhesu, codi curiad y galon. Na fe, cofiwch chi fynd at cyflymdra chi'n fan hyn. Da iawn. Dyma ni allan yn y parc. Bach o, bach o waith stryd fan hyn gyda'r gyda'r celf. Yn edrych yn gret, nag yw e? Lliwgar iawn. Na fe, cerwch i fynd o'r gore. Ymestyn y coesau mas. Na fe. Cofiwch chi eistedd dal ac anadlwch fan hyn. Ni just yn symud y corff. Brilliant, cerwch i fynd. Nawr te, gwthio lan, ymestyn lan i'r awyr. Na fe, cer ar cyflymdra chi'n cofia. Ymestyn lan, a newch yn siŵr bod chi'n anadlu fan hyn. Da iawn, cerwch i fynd. Nawr, ymlaen. Stretch y chest na mas. Stretch y chest na mas. Ni dal yn ymestyn y coesau, ond stretch y chest na allan. Da iawn. Iw, o'r gorau, ar draws y corff. Ymestyn ar draws. Na fe, stretch yma ar draws. Newch yn siŵr bod chi'n eistedd dal. A cer ar cyflymdra chi'n fan hyn. Da iawn, ymestyn, ymestyn. Woohoo! Cerwch y fynd. O'r gore, i fyny, da, da. Da iawn, syth lan, syth lan fyna. O'r gore, cerwch e fynd. Ah, mestyn lan, na fe, wi wir yn teimlo'r curiad y galon yn codi fan hyn. Na fe, cerwch e fynd. Woo, a nôl ymlaen. Bwrdd yn ni. Ha. Yes, stretch fe mas. Cerwch e fynd. Bron na. Woo! A siglwch allan, da iawn. O'r gorau, ni wedi codi curiad y galon fan hyn. Nesa, ni'n mynd i gweithio am 30 eiliad a 30 eiliad. Ni'n mynd i wneud dau peth wahanol fan hyn. I gychwyn, coesau ysgwydd ar led. Chi'n mynd i ddod i fyny, paffio, paffio, nôl lawr. Na ni, syth mewn, cer a cyflymdra chi'n. Squat fan hyn, newch yn siŵr bod chi'n eistedd nôl, ymestyn, ymestyn. Nôl lawr, cer a cyflymdra chi'n fan hyn. Ww! Na fe, newch yn siŵr bod chi'n eistedd dros y sodle. Da iawn, cerwch i fynd. Ba, ba. A to. Cer a cyflymdra chi'n. Ac anadlwch. Ac anadlwch. Na fe, ni'n teimlo hyn yn y coesau a'r pen ôl. A dyn ni'n gweithio y breichiau hefyd. Da iawn. Pump eiliad. Ymestyn, ymestyn. Da iawn. A to. Woo, yeah. Un arall. Ardderchog o'r gore. Codwch. Tu ôl cefn y cadair fan hyn. Nesa. Pen, pen, pen glin a pen glin i ymestyn fan hyn. Coesau ysgwydd ar led, cadwch hon yn gryf. Un, dau, na fe, cer y cyflymdra chi'n fan hyn. Ni jyst yn codi y pen, y pen gliniau fan hyn i cyrraedd top y cadair. Cer ar cyflymdra chi'n. Na fe, anadlwch, cadwch hon yn gryf. Ww, sefyll yn dal, sefyll yn dal. Os nag chi ffili ddod y holl ffordd i fyny, mae hwnna yn ffein. Mae hwnna'n ffein. Just cer, cer y cyflymdra'ch hun, a newch beth bynnag gallech chi wneud, oce? Okay? Da iawn, cerwch chi fynd, deg eiliad. Anadlwch. Ww, dal hyn yn gryf, dal hyn yn gryf. O'r gorau, nôl i'r blaen fan hyn. Dyma ni syth mewn, ac i fyny, ba, ba. Da iawn. Carwch hon i fynd nawr, carwch hon i fynd. Ymestyn trwad, a newch yn siŵr bod chi'n anadlu fan hyn. Chi'n neud yn gret, carwch e lan. Ardderchog. Ww, wi wir nawr yn dechrau teimlo curiad y galon yn codi. Da iawn, cer ar cyflymdra chi'n. Cofiwch i eistedd nôl a newch yn siŵr bod chi'n gwythio trwy y sodle. Cadwch e fynd fan hyn. Chi'n neud yn gret. Deg eiliad. Ww, ie, yeah, wy'n teimlo hyn. Cadwch e fynd, cer y cyflymdra'ch hun. O'r gore, sefyll i fyny. Syth tu ôl cefn y cadair. Dyma ni, a, mestyn lan. Mestyn lan, cadwch hwn yn gryf. Da ni'n gweithio canol hefyd. Da ni'n gweithio canol hefyd. Cofiwch i anadlu. Hw! Ardderchog, chi'n neud yn gret. Pengliniau i fyny fan hyn. Pengliniau i fyny. Bron na, deg eiliad arall. Deg eiliad arall. Chi'n neud yn gret. Carwch e fynd i fyny. Ho! Cer y cyflymdra'ch hun. Oh! Ardderchog! Ardderchog! Gwaith gwych! Gwaith gwych. Nawr te, Anadlwch mewn. Ah, ac allan, da iawn. Dwylo gyda'i gilydd, gwthio syth lan i'r awyr fyna. Syth i fyny. Teimlo'r stretch, tynnu ar draws y corff. Teimlo'r stretch na ar draws ac ar hyd y corff. Ond mae gennau ffrind i ddod i weld weud helo fan hyn. Helo! Shwt wyt ti? Hiya! Edrych ar ôl eich hun yn gartre, carwch yn saff, a welai chi tro nesa.